Короче, гьаб жо, нилъеда кьун букӀуна, гьаб жо хабарха, хӀакимзабазги, бечедазги абула, гьал гӀадамал усмирить гьаризе бугила динила абун. Абулари? Ну, лъала гьаб жо. Гъозде щкинаб нужер гьеб гӀазабизулги жоги гьединаб рагъ букӀунареб нужер гъоздехун, гьел хӀакимзабаздаги, бечедаздаги, гъозде тӀадилъи букӀунеб нужер, гьелъул кин нужер гъозде букӀунеб? Рагъ гуро букӀуна, нижер букӀуна, подход букӀуна, гъоздехун батӀияб. Гъол хӀеккунеб. ХӀеккунеб. Ах, панкъалда нах бахулеб гӀадин. Гъол хӀеккунеб подход букӀуна. Мисалалъе, ниж уна банкалде гӀарза гьабизе. Дова ГӀанди школалде ун рукӀана ниж, дова гьадин гӀарза хабар ккараб мехалъ директорас абулеб буго, жинцаги жодор росдал дибир ахӀун вукӀанила гьанивха гӀарза хабаралъ. Гъос абулеб бугила, гьаб школаги куфруялъул бакӀ буго. Гьаниги цӀализе бегьуларо, дора мадрасаялда цӀализе ккола. Гьаб жо бицун вахъун вачӀун вугила гьав чиха. Гьей, дуца гьадин хабар бицине рес бугев чийила. Инсан тӀокӀалъ ракьалде ваккизе виччаларила, виччачӀила гъанив. Гъос нижеца дуе банкалдеги ун ле, а банкги риба буго, абги жужахӀалъул цӀадай уна, нужги жужахӀалъул цӀадай уна, бицунарохъила дуда. Гъоб. ГьабсагӀатала гӀилмуялъ малъула, гьабсагӀатала аварагас абуна, «Умирту ан укаллима ннаса бикъадари гӀукъулихим». Дида Аллагьас лъазабун буго, воре, мун гӀадамазда гъозул гӀакълуялъул уровеналда гурони кӀалъаге. Амма лъазабун буго. Гьанже дица гӀакълуялъул, халкъалъул уровеналда кӀалъачӀого, цо дагьаб кӀалъазе лъачӀолъи сабаблъун, цонигиясда мекъи бичӀчӀун, гьагъас гьабураб гъалатӀалъул жаваб дица кьезе ккола. Дидаги лъазе ккола, кигӀан хӀакъаб букӀаниги, кигӀан битӀараб букӀаниги, нужеца къабул гьабулареблъи лъалеб жо абичӀо дица. Ил, мисалалъе, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хатегъо, шаргӀалда гьанже хӀукму гьечӀо цеве, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьабураб жо хов, цеве вачӀун, жив исламалде вачӀинин, амма рогьалил как, ну, жинди вахъине бокьуларилха, рогьалил как тӀаса рехулеб батани вачӀине. Аварагас абуна, цинги, «Къабилту исламака бишарти сукъути сухӀ». Дица дур ислам къабул гьабулеб буго, рогьалил какги тӀаса рехун. ВачӀун вуго гьав чи исламалде. Бан буго гьав чияс рогьалил хутӀизегӀан какал. Цо къоялъ гьасда ракӀалде кколеб буго гьаб рогьалил какги базе. Цинги, я, гьабщинав чи унев вуго рогьалил какде, цинги цо къоялъ дицаги цо хӀалбихьизе ин ун вуго. ТӀокӀалъ гьалдаса нахъе гьас рогьалил как тун гьечӀо. Гъоб радал вахъиналъулги, цинги гъолъул бодростьги, цинги гъолъул баракатги гъожо бихьарман тун гьечӀо. Гъодин щивав чиясул, мисалалъе, саталаб нижеца нужеда бицунеб жоялъул магӀна кколаро, гьаб кинаб жоги гӀамалги гьабун, гьабги тӀокӀун ретӀарилан тӀаса гъоркье кӀалъалел ругилан жинда абун магӀна кколаро. Гьаб ккола цинги, Гьарулахъ МухӀаммад абулан, рахӀимагьуллагь, жиндаго гӀайиб бихьизе бицун тани нужеда абулеб. Нижееги букӀунеб буго, нужееги букӀунеб буго, аскӀоб гӀунтӀиялъулги, цоцал рихьиялъулги, цинги цоцазе суал кьеялъулги гъоб Аллагьас баракат гъоба жани гьабун буго. Гьелъ цинги нижеда хӀакимзаби сорун рихьуларо, бечедал чагӀи рихьун рукӀунаро. Наоборот, цинги нижеца тӀалаб гьабула гъодин чагӀазехун подход батизе. Гъолги цинги къоригӀул чагӀи руго. ХӀакимзабазе мутӀигӀлъин абула. Гьелъ ванагӀан рекъараб къагӀидаялъ бачун гуро. ГьебедитӀун хӀакъаб бугин абун, гьанихун ин лъугьани, гьаниб тункун битлъунареб, гьебехун ин лъугьани, тункун битлъунареб гуро, хӀакъаб жо букӀуналаро битлъунеб къадаралда бачине, бачилан малъулаха нижеда. Нижехъа итлъугьун батиларо.